háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu kessú zoruriya hóbor loiyóre házir. Aijja diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyúm. Ekkán part hoiyúm de Mog bagi ókkolor uore Allar gozob nazil óiye de endilla ekkán hóbor. Zendilla iyóntun 6-7 din fán Arkanor mazé faní uçónor zoriya Mog pablik ókkolor bicí luksan óiye de, héndilla Mog pablik ókkolor héndilla sompotti ókkol, tará futi ziyán ókkol luksan óiye hoódde endilla ekkán hóbor uçí aiccé, yían hoiyúm. Ar endilla Julai macor mazé Bangladecór kemfor mazé uddúa haindá báñgi hodún manúic moijjé, hodún luksan óiye, baade yó añárar Ruáingga ókkol Malaysia aiyér hoódde endilla ekkán hóbor aró dahá zadde 280 zon manúic loi ekkán bot dhufi giyé buli hoór. Ar ekkán hoiyúm de zinnín añárar Ruáinggar uggúa lidar uggúa bec noóriya, uggúa onorá DG hísabe zennúa sinór, ennúar babute kessú aijja hotá hoiyúm, fura Ruáingga zatittún dorhari fúna forede héndilla hotá. Añárar DG hísabe e thaim ibár mazé aiyóre ki hoór hoódde yíanor uore ekkána gorí añára aññí loi onorá loi hotábattára hoiyúm. Acá gorí de fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hóbor Arkanor gán hoói félai. Arkanor zennúa Mog bagi asé, etará añárar Ruáingga pablik ziín asé, iínoré de gulam hísabe estemal gorér héen hoilé hom óibo, híyattún aró bec zulúm añárar Ruáingga zatiré ek Mog bagi ókkolé gorér, fúañti fúañti zenní Ruáingga Mog bagi ókkol asé, etará aró bec zulúm gorér. Endilla hás thaimor mazé don Arkan eriyóre Mog bagittú dáibar thaim óiye de, endilla thaimor mazé don zennín Ruáingga Mog bagi ókkol asé, etará nohóçedde, fissá nozadde, héndilla dahá zar. Hítara aijjó añárar zenní Ruáingga pablik asé, iínoré dúka diyar mazé asé, ar decór bútore noó, decór baár kúle ziín asé iínoré. Zendilla Arkanor bútore Mog bagi dalal ókkol, héndilla Mog bagi, Ruáingga Mog bagi ókkol asé de, hétara aijjó intarviu ókkol dedde, midiya ókkolor óite ar duniyar muúntu aiyóre Arkanor bútore zennín añárar Ruáingga musúlman ókkol así, iín añára bicí cántir sáte así. Zennín Arkanor bútore añáttu añcthuwá zat ókkol asé, fottí uggúa zat Arkan Armir hañsé, héndilla ULA r hañsé, AA r hañsé bicí cántir mazé, hefazotor mazé asé buli hoiyóre héndilla Ruáingga Mog bagi ziín asé, etará intarviu dedde héndilla yó dahá zar. Iín te kuñir, kuñiror les honódin suañt bóri uzu gorí nofaribó, les haçi féla foribó. Incáalla, thaim híba aiyér añárar gíne hámaka kúttar les behañ uzu gorí nofaré héen hoilé hom az hom haçi óile félaibó. Endilla cómo foóñsar gái, onorá entezar goró. Dahá zadde endilla Arkanor bútore zennín Mog bagi ókkol loi, endilla Ruáingga dalal ókkol loi mili añárar pablik ókkolóre zulúm gorér, iínor bodola alhamdulillah Allaye lodde héndilla yó dahá zar. Iyóntun 8 tarík, 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík, iínor mazé zennín héndilla Mondu búti dhongor, rati dhongor mazé zóror zoriya zedún zeilla niki mura ókkol báñgi uri, faní uri uri manúic luksan óiye, ere onorá hóbor cúndor gorí hóbor battiri sailé lot faiba. Alhamdulillah, Allar gozob Ruáingar uore noforé, Ruáinga faní uri uri honó kessú luksan nóiyo. Dahá zadde cúndor gorí Arkanor bútoror hóbor sailé añára lot faidde, zennín Mog bagi ókkol asé, iínor gáñthi ókkol báñgi, gáñthir mura ókkol báñgi, zennín Mog pablik ókkol asé, etarár góror uore héndilla rati dhongor mazé ekkán zagat héndilla mura báñgi uri tinnán gór ekkumot báñgi giyé goi, tin femilittún duizon manúic baade arún beggín mori giyé goi. Toi endilla Bútidhongor mazé yó beci óiye, héndilla giyé de haliyar hóboror mazé yó onoráre aññí hoóilam, Butidongor mazé uggúa añárar Ruáingga fua, 10 bosóijja fua, héndilla zoro zoriya hálottú bái zargói de héçe, Mog bagi loiyóre, ULA loiyóre, taráre fua híbare basaiyé buli hoiyóre ehón social media mazé hotá híyan ekkán viral soledde héndilla dahá zar. Kintu tará de asé añára Ruáinggare zulúm gorí ki goríbo, Allaye souk dahá bodola loiyóre añáráre daháibo, daháro. Tóile añáttu hás gorí ocántir sáte hotá uán hoitó mone hoódde, zinnín de asé añárar Ruáingga Mog bagi asé Arkanor bútore, ítara aijjó añárar Ruáinggare dúka dede der, duniyar muúntu dó dúka hotá hoódde héndilla dahá zar. Añára iín añárar koumor hañsé buzái di faridde hañsá, añárar hotá honó hí Mog bagir dalal zinnín Mog bagi ógiyoi Ruáinggar fuain, etará honó añárar hotáre nofúne. Tobo onorá buzíbolla buli e hotágan kúlasa hoó zadde, Arkanor bútore zinnín añárar Ruáingga asé, iínoré zulúm gorédde híin muthé Mog bagiye no, Mog bagiye 1%, 10% goillé aró 90%, 99% foijjonto Ruáingga zinnín Mog bagit góille de híin asé, ar héndilla dalal ókkol asé, etará gorédde héndilla yó dahá zar. Acá gorír onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Aiyó tóile ehón dui lombor part or mazé hoiyúm. Dui lombor part or mazé hoiyúm de, agottún añárar lidar ókkolor babote hoi félai. Zinnín añárar Ruáingga lidar, activist, duniyar mazé zedún añárar Ruáingga zatilla buli hoiyóre ham gorédde asé, iín de asé beggún Ruáingga koumoré dahái koum besoiya thiañ hoóiya. Héndilla dahá zar. Tóile kessú manúic iyóntun añárar Ruáinggar sóir óre ham goróiya manúic ókkol neillé, alhamdulillah, iyóntu 2012 baade lóti, 2012-r age zinnín añárar Ruáingga elómdar ókkol accíl, iíne ehón 2012 baade zinnín ehón strong elómdar óiye, iínor centaror dam uddá di no faribó. Centaror. Tóile síyasi gorór mazé eriya, centare síyasi goríbo de, hé duror don, yar agor elómdar accíl de, etará di no faribó. Ya híntu bútottun kiyólla aññí héndilla dóri hoilam héen hoilé, zinnín de asé ehón añárar DG asé ya, nam de mukór lóti kuli gorí fela foribó, nam no hoóiya na, Wakaruddinor bái eriya. Ya híte iyóntun 2024-or mazé yó hoóil ebbar endilla ekkán hotá, hondilla hoilé, hóde Ruáingga zatir bútore elómdar aijjó eddúr no uçé, añár héddur aái no faribó. Aññí zeddúr Englicoré pipitata buzí, hoói zani, eddúr hóde aijjó Ruáinggar fuaindór bútore Ruáinggar maiye fuain no óibiya. Héndilla gorí 2024-or, 23-or lasot gorí falla, héndilla ekkán video mazé hoóil. Héla yó añára sáf sáf juab dilam, tarár héndilla elómdar yala muthé Bangladecór kemor mazé uddá fuainde banar. Añárar DG hoódde, DG tarár héndilla elómdar zinnín, añárar lidari goródde, thagola didiri decór baáre baáre elómdar kuwala duñrera. Etarár dóil elómdar ehón kemor mazé házar házar. Tóile aññí zetará Bangladecór kemor mazé asó de Ruáingga ókkol asó, onoráre hoitó lagiyum de, tuáñra noóile ekkán ham goró, ó youth generation, hoicca fuain ókkol, hoicca bái boinain. Tuáñra añárar DG sáfore Bangladecór kemor mazé dawot do. Dawot di aní ABC túlottu cúru gorí gorí Z foijjonto agottún elóm taré abar cíko. Yóggottú zinnín elóm asé, elóm iín ham no der, ham no der de tolla nizoré hoddúr dami mone gorér. Añárar DG sáfor fúañti boóiyoré hotá hoibólla héddur power ola, héddur elómdar aijjó Ruáinggar bútore toiyar nóoiyo hénkor. Kúb bicí ocántir sáte hotá goillé onorár muúntun házir iíne. Baade yó haré hoiyúm, nizor koum hóraf óiye héen goillé honó honíkkalla ar hoibálla nái. Eén hoiyóre niyá mara táki dine báiyain. DG sáfe iyóntu ze hotágun social media tulér ehón thaim híba noó. Ehón taráttu social media mazé koumor bálai sáf óitou, Koumoré etódin foijjonto besi háile háiye, yá mumikká thaimor mazé hon súrotoré koumoré cánti di faijjum hoódde, yián tará tó saá foittó de héçe, ehón tará híyan nobuzér. Etará ki goittó sar ódde, nizoré dhoóñr rakí, nize dhoóñr, nizor héndilla ar ezzon aijjó toiyar nóoiyo héen thárer. Etollá bóli onorá zetará Bangladecór kemor mazé asó, onoráre aññí rikuwes gorídde, onorá mehérbani gorí gorí dabot do, dabot diyóre zodi ke añára DG sáfore tuáñra fonná forai elóm cíkai nofaró héen hoilé, onorá elóm foródde, elóm cíkodde, iín dahó óile. Buzók, añára Ruáingga zatir bútore alhamdulillah házar házar lak lak fuain toiyari ehón elómdar. Elóm añára Ruáingga zatiye banai fare de héndilla ódde óiye. Tuáñráre keéngorí óre añára DG en koibó, ó Ruáingga zati ókkol. Aijjó Ruáinggar bútore tarár dóil elómdar, tarár dóil hotá hoiya, tarár dóil Englicoré buzóiya, Ruáinggar bútore Ruáinggar maar fuain de bóle, maiya bóle fuain no óibo, Ruáinggar bútore toiyar no óiyo bóle. Toi e hotá iín honó, añárar hotá honó tará fúnibo de no. DG añárar hotá no fúnibo, galali gorí de yián fúne háli, galali goríle moto boro boro juab dibo de, Malaysiattú fólana fólana endilla hoiyé, Saudi Arabottu fólana fólana endilla hoiyé, híinor juab de. Mogor iín tará no fúnibo. Tóile añárar hítara fúne de héndilla maincóttun, hás gorí kemottún dorhás do, dahot dabot do, kemot aiyók, kemor mazé muthé Arkanor hotá bad de félo. Bangladecór muhajor kemor mazé añár Ruáingga zati elómdar óiye de, elómoré sabai háiye de, endilla elóm mone ekkán gorí añárar DG sáfore daháibolla aññí hás gorí zedún elómdar mackor báin ókkol asó kemor mazé, onoráre aññí rikuwes goillám. Acá gorír onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Tóile ehón kessú hotá age Bangladecór muhajor kemoré loiyóre hoiyúm de. Ó bazi ókkol Ruáingga kem, Bangladecór Ruáingga kem, tuáñra zedún añár Ruáingga zati kemor mazé asó, onorár uore hottóttor azab ókkol solér, hottóttor mosibot ókkol solér, onorá fottí ekdin dehóra. E zore goríbo né, maincóre maincé maribó né, ekzone ekzon haçi félaibó né, ar endilla baricár thaimor mazé hodún manúic luksán óiye e bosór, hodún gór bari luksán ói giyé goi. Toóu aziya endilla hás thaimor mazé aiyóre tuáñra kiyólla Malaysia aibólla manúic niyalódde? Aijjó sóiyi thík hóbor nófai hísafe onoráre aññí dóri nohoóidde. Zennán urumbo hóbor failam, 280 zon Ruáinggare loiyóre ekkada bút niyaillé dé héçe doriyar mazé dhufi giyói hénkkoi zennán ehón sosiyal midiyar mazé ekkada hóbor solér. Yián hoddúr sóiyi hoddúr gollot hoói nofarí, añáttu sóiyi dór lagedde kiyólla hénkkole. Yíantu 3 din age yó uggúa báiye añár hañsé refot diyé dé, yá endilla baricár thaimor mazé, zoror mousumor mazé oddón, héndilla Malaysia zaibólla manúic ókkol toiyar ór. Ó bázi ókkol, onorá añárattún aró, añára Malaysia tákile yó, añárattún aró onorá bicí zano dé Malaysiar hálot hondilla solédde híyan. Malaysiar hálot bicí hóraf. Malaysiar mazé eggúattu eggúa zai nofarir, zendilla yar age Bormát accíla héndilla ói giyói, duana dana bazar gottó zai nofarir ói giyói. Endilla thaimor mazé tuáñra hoódde ki lani zaiboi asé asé. Toóu añára aiyí na hénkkoi zennín aibólla nal ór, zennín aiyór moror. Tuáñrar hálot hondilla óibo dé bazi ókkol, áte sóke sáika moror. Endilla Julai mácor mazé maincé hálot mas saité dó nofade thaimor mazé. Tuáñra keéngorí doriya unottún aró gorom. Tuáñra kiyólla bazi ókkol Malaysia aiyór? Ar zodi ke sóiyi sóiyi zennán 280 zon manúic loiyóre ekkán bút dhufi giyói buli hoór, yián zodi ke sóiyi sóiyi dhuffé dé óile, Allar hañsé tuáñra ki juab diba dé? Tuáñra kiyólla moijjó hénkkole tuáñra ki hoiba dé? Ze Arkanottún hízorot tuáñra Bangladec zaiyóre, tuáñra Malaysia aibólla, Indonesia zaibólla, Thailand zaibólla, zedún manúic mori giyói goi, edún manúic zodi ke tuáñra Arkanor híyanottú hállam fare Arkanot zaiyóre, jihad gorí moitta buli, táita buli gazi óita, ar moitta buli cóhid óita. Tuáñra sóiyi zagagán, cúndor zagagán basí noloiyóre, tuáñra doriyar dhufi áte sóke sáika moror. Doriyar dhufi mora mani kobira guná hoódde, zendilla nizoré nize hálak goijjé fán. E bic háile zendilla guná, nize fáñci háile zendilla guná, tuáñra doriyar dhufi moile héndilla guná hénkkon nóni. Ó Bangladecór kemor mazé asó dé Ruáingga ókkol, Onorá añáráttu fottí ekzonottú báfa foredde, hon súrote añára Arkanot zaigói faijjóm, Arkanot zai larái gorí faijjóm, Arkanoré azad gorí faijjóm, añárár koumoré keéngorí añára Arkanot máli loi faijjóm, yián fikir gorá foredde héçe. Yá tuáñra no Arkanot zaibar hotá, muthé oinno dec, oinno dec, third country, third country, hórtal goillé hoó de third country, beggún third country kiyá? Añáráttu asé dec cíyan ki oinno decóttu aró hom de néki? Tuáñra hom buli buzón noné bazi ókkola. Toi yiánolla buli kemor hóbor óilde yián. Hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, onorá fottí ekzonoré maná goromor. Endilla thaimor mazé Malaysia bóle no aiccó, Malaysia hálot eppúra cúbida nái, Malaysiar mazé bout din táibo ze gorom óiye, eçé manúicoré beggín dóri zongola bóle zetaráttu kar nái hétararé, zetaráttu kar asé, etaráre hondilla goríbo de oinno decót dibolla súrot gorér, ar tará nizor dec, añárár decór mazé ferot dibolla súrot gorér. Kintu iín bicí long lamba thaim laibó. Tóile tuáñra mehérbani gorí no aái faillé bicí behétor óibo. Ar zendilla kemor mazé insániyotor uore ham gorédde hétarattún uán dilot raká foribó de, añárattún koumoré cánti raká foillé dalal ókkoloré fúrai féla foribó, dalal ókkol bon gorí féla foribó. Héndilla Malaysia aníbolla, endilla thaimor mazé de Malaysia aníbolla zetará héndilla dabot ókkol der, manúic ókkol dola gorér, etaráre tuáñra dóri hókumotor karwai loiyóre kanune zendilla sásti aiyé, endilla sásti dibolla aññí fúra Ruáingga zatir murubbi ókkoloré rikuwes goijjí. Acá gorír onoráre eddúror mazé barí gorí kissú hotá aññí buzái faijjí. Hás gorí aññí laásottú ó hotágan hoiyúm, Arkanor zobinottún añárár freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr zennúa añárár Cék Burhán sáf asé, ibáye fúra koumoré jihador dhak diyé, onorá dhakot cára dibolla aziya yó onoráre aññí rikuwes gorír, fottí ekzon juwan fuain ókkol oinno decót zattún aró nizor decóre azad goríbolla toiyar óibolla, toiyar ói zogói, aññí nize rikuwes gorír, añárár Cék Burhán sáfe onoráre dhak diyé. Acá gorír onoráre aziyar bídiyo aññí eddúror mazé buzái faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onoráre becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.